tanda, nangke tanda ujuji. Iya, iya. Ala ni sibukna do Mas Sari gabe sipata, gabe hurang istirahat. Alai mulai sonari ala na gabe pensiun be. Jadi sangat bermanfaat ulos ini, Lae. Lae. Ya. Jadi, Lae, ini awal yang baik. Kukira nggak perlu kuterangkan lagi semua, ya. Tapi ingatlah, nggak boleh lagi kita santai-santai, ya. Bentar lagi habis ini udah menyusul pesta kita. Lima kali lagi lah ya nanti minimal mau berpesta, ya. Jadi inilah laemu, adikku, ya, sama ito-ito semua. Ya, Adik, ya. Kau adikku. Ya. Kalau dalam bahasa Batak itu ito, dalam bahasa Indonesia kau adikku, ya. Iya. Jadi semua bereku, ya, udah tahu siapa tulangmu, ya. Pada dekatnya kita di Medan, tapi serasa jauh selama ini. Iya, jadi mulai sekarang udah dekat, ya. Nggak ada lagi jarak antara Polonia dengan Jalan Bahagia. Ate, Lae, ate. On ma ulaon sadari on na pahothon holong ni Debata tu hita. Lumobi ma tu hamu, ala nunga ro hamu pasangaphon hulahulamuna hami. Jadi songon tanda ni holongnami sian hulahulamuna tu hamuna, Lae, on ma hupasahat hami ulos hela. Ulos on simbol paradaton ni halak Batak. Alai di bagasan ulos on sangat besar maknanya. Maknanya adalah, kalaupun kami sampaikan ulos ini, tapi Tuhan Yesus Kristus yang memberkati kalian. Kalau dalam bahasa Batak dikatakan umpasa Batak itu, bahwa berkat Tuhan itu setengah berkat daripada hula-hula katanya, setengah berkat hula-hula kasih Tuhan. Jadi, alai na hupasahat disi, ndang gabe songon i. Alai holong ni hulahulamuna tu hamu. Alana dipasangap hamu hulahulamuna hami, ro ma hami pasahathon holongnami, on ma ulos hela, tanda na hela nami do hamu, sebenarna mulai sian na jolo. 20 berapa tahun yang lalu? 20, udah berapa umur Mamang? 24, 25 tahun yang lalu persis, ya. Waktu kalian datang ke rumah dan diberangkatkan Bapak dari rumah ke gereja menerima pemberkatan pernikahan. Tapi inilah menyimpulkannya bahwa kalian adalah adik kami, lae ini lae kami, ya. Ulos ini kami sampaikan untuk meneguhkan bahwa kalian keluarga Sihite, Jalan Gambolong. Songon, ya, kurang malo do songon marhormat. Ya, dilehon ma ganjang ni umur tu lae dohot ito, dilehon hahipason, lumobi ma tu sude berenami, dipasupasu Tuhan angka na markarejo, dipasupasu angka na marsikola. Jadi, molo hata ni umpasa, angka dongan ma pasahathon, anggo hata ni Tuhan pe hupasahat. Ate, ima. Molo angka pasupasu ni Tuhan nunga tangkas dijalo hamu di borungku dohot di helade. Sai anggiat ma tiur tu angka joloan ni ari on. Naung 17 tuju manis on, berarti na marhormat nami. Sude angka tapasupasu naung dijalo hamu mulai sian marhasolotan hamu, tangkas ma sahat tu nuaeng, anggo hamu ma i hot martonga ni jabu. Hupasahat hami ulos hela on mangulosi hagabeon, sinadongan nang angka pasupasu ni Tuhan, lumobi ma di angka parkarejoan di pahompu nami. Mauliate ma. marhela on, pangkeonmu tu parhobasan ma. Alai godang do natuatua mandokkon, molo mandar hela ingkon pangkeon tu paradatan ninna. Alai tutu do hubereng angka natuatua ndang dipangke tu paradatan songon au. Ate, dia ingkon pangkeonmu tu paradatan, pangkeon tu parhobasan ni si Hite si Raja Oloan, pangke tu paradatan ni Gultom pomparan ni si Raja Sora. Jala i ma pesan nami tu ho. Marhite mandar hela on, sahat ma angka pasupasu ni Tuhan. Tandang pandang. Ya, adong do tambahan hata di pasahathon ulos hela. Unang boi ninna tu parjujian. Alai anggo laengku on tangkas do hutanda. Ndang be tanda on juji. Alani sibukna do mansari gabe sipata, gabe hurang istirahat. Alai mulai sonari ala ndang gabe pensiun be. Jadi sangat bermanfaat ulos ini, lae. Lae harus rajin ke adat. Inilah gunanya ulos ini, untuk membawa kita rajin ke adat, ya. Mau tidak mau, kita harus mengikuti adat. Karena masih mengikuti nanti di keturunan kita, ya. Ate lae ate. Songon i ma da. I ma. Jadi, i ma pesan ni lae on nangkin da. Jonok do hamu di Kota Medan. On ma gabe mambahen kedekatan di hamu. Di Medan do. Selamat.